beef stick. Tempatnya di Ghostik. Jadi ini udah tersedia itu sama pisaunya di sini dan tisunya tinggal diambil. Ntar kita potong. Bismillah. Rasanya asin, crispy, dagingnya enak. Tapi berceceran begini guys. Sausnya. Dan bersihkan tempatnya terlebih dahulu sebelum melanjutkan makan. Meow. Sekarang kita coba kentangnya. Tambahin saus supaya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Dalamnya lembut, asin juga, enak. Sekarang minumnya, aku pesan teh biasa. Sudutannya tipis. Oke, sampai jumpa lagi. Oke guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah. Like dan